loh, ini kok malah ke lantai 1800? Pas liftnya kebuka, bener aja dong aku malah diajak throwback ke tahun 1800 waktu di London. Jadi dulu tuh kendaraannya masih ditarik pakai kuda. Terus 2 lantai gini, lucu banget ya. Aku juga sempat lihat keretanya. Ternyata kereta zaman dulu kayak gini. Tempat duduknya ada hadapan. Semakin perkembangan zaman, walaupun masih ditarik pakai kuda ya, kapasitas dari bus itu bertambah. Terus ini juga udah tertutup gitu lantai 2-nya. Menurut aku lebih safety juga sih dibandingnya waktu tahun 1800. Terus ini map zaman dulu kayaknya agak sulit dimengerti ya. Suka banget sih bisa lihat-lihat kendaraan yang dipakai waktu zaman dulu di London. Di sini tuh ada 3 lantai, makin atas lantainya kita bakal dibawa ke tahun yang dulu. Tempatnya juga kids friendly banget dan aku lihat dari tadi banyak banget anak kecil. Rekomendasi banget ya pokoknya.